Юмах каруселӗ тата пӗр пек пулма кирлех те мар. Шупашкарта харӑсах халӑхсем хушшинчи икӗ фестиваль пырать. Республикӑри пукане театрӗн сцени ҫине 13 регионти 19 коллектив тухӗ. Казахстанпа Франци пуканеҫисем вара хальхинче куракана онлайн меслетпе кураканпа онлайн меслетпе тӗл пулӗҫ. Раҫҫейри тӗрлӗ регионтан килнӗ актерсене ҫӑкӑр-тӑварпа хисеп туса чӑваш юрри-ташшипе тараватлӑн кӗтсе илчӗҫ. Халӑхсем хушшинчи иккӗмӗш фестивале кӑҫал Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ Ентешсен ҫав вӑхӑтри тылри паттӑрлӑхӗ пирки «Хранители» постановкӑра каласа кӑтартать. Ҫапӑҫу хирсе кӑтартмастпӑр эпир. Ҫав юрату, пӗр-пӗрне хисеплени, йывӑр ӗҫ пулни ҫавна кӑтартса парасшӑн ҫак спектакльпе. Ку спектакльте калаҫаканнисем те иккӗн кӑна пулаҫҫӗ, хранители тетпӗр. Ҫавсем те каласа кӑтартаҫҫӗ ҫынсене. Пур ҫӗртре те ҫав вӑхӑтра мӗн пулса иртнине спектакль тӑрӑх ӗҫлекеннисем чӗмсӗр, мӗншӗн тесен кун пек лайӑхрах та пӳрнесем ҫине тӑхӑнмалли пуканесем, вӗсем ӗҫлеҫҫӗ, вӗсен калаҫма вӑхӑт ҫуккӑ паллах. Ҫавӑнпа та вӗсен ӗҫленине сӑнаса лараҫ. Телее, хальхи саманара сывлӑх енчен хавшакрах ачасене ыттисенчен питех уйӑрмастпӑр. Ҫавӑнпа та сусӑррисем валли йӗркелекен форума хальхинче тепӗр фестивальпе пӗрлештерес терӗмӗр, палӑртаҫҫӗ эрнене тӑсӑлакан уява йӗркелекенсем. Кунта ӗнтӗ эпир халь ҫитӗннӗ артистсем те ӗнтӗ сцена ҫинче профессиллӗ артистсем тата ҫак ҫамрӑк артистсем тӗрлӗ ҫав инклюзив енӗпе ӗҫлекеннисем те пӗр сцена ҫинче хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ. Ку пӗрле кӑтартни ҫак сусӑр ачасене татах та ҫӗкленме хавхалантарать. Ҫавӑнпа та пӗрлештернин тӗллевӗ ҫав тери паха. Вӗсем пӗрле калаҫса тата вӗт-ха вӗсене халь профессилле жюри пӑхать. Вӑл та питӗ кирлӗ япала, мӗншӗн тесен ытти чухне вӗсем хӑйсен шайӗнче кӑтартаҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем хӑйсен спектаклӗсене, хӑйсен хушшинче жюри вӗсен. Кунта вара профессилле жюрисем пӑхса вӗсене хак параҫ, малалла мӗнле аталантармаллине пулӑшса пыраҫ. Фестиваль пынӑ вӑхӑтра залра сывлӑх енчен хавшак ачасемпе пӗрлех сыввисем те лараҫҫӗ. Юмах илсе килнӗ ушкӑнсем ҫакна тӗпе хунӑ та. Куҫӗ курманнисем валли ятарлӑ постановка пынӑ чухне ыттисене тантӑшӗсен кулленхи кун-ҫулне пӗр вӑхӑтлӑха туйса илме май параҫҫӗ. Спектакль пынӑ хушӑра сцена ҫинче мӗн пулса иртнине куҫӗ курманнисем илтсе тишкереҫҫӗ. Кураканнисем вара куҫӗсене хупса ларӗҫ. Юмахсен кӑҫалхи марафонӗнче патриотизма, наци драматургине тӗп вырӑна кӑларӗҫ. Моноспектакльсем, хальхи йышши техникӑпа ҫӗнӗлле ӗҫлесе эксперимент мелӗпе постановкӑсем сакӑр уйӑхран виҫӗ ҫулчченхи куракансем валли ятарлӑ юмахсем лартӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Святослав Петров.